Эфирге хонунары көрөгөт студияга Оксана Устинова келибин. Горный лугун ахаман хилегер тымный бюджет Оксана Албета. Олохтоох амбулаторияга 4-6 кихи көддөрөт ийгертти. Мантан 5 кихи хасибине грибе бары, 1 кихи пара грибинен ылжыбыта буһарылынна. Итинен сеттерен улустагы Роспотребнадзор хамыгыйетин буһарытынан бүгүнгүттөн сагланылууну 6 күнүгердери бир жыгыстаакка Кировская онна мутах нахилектергер бары үйрөхтөрөлтөлөрүн саптылар, эби жырыктар атын тирэхиндер метохтуулар. Оттон бир жыгыстаакка ардас бу неделегер 95 кихи тымны быт итенне 2 кихиэка эме пара грип белетенбит. Экономика министерстве те аспыттыл түмүктөрүн таһарда. Анын айтымдар биттеринен регионагы баалабай продукты ан бастыгытын 1 триллион солковой кугарда, оттон экономика 5 быргынынан улатты. Бул уйдуга 1 бастын көддөрү болла. Маны теңе социальный көддөрү эме улаатар, нэхлени дохуута инфляцияны таһынан 2 быргынынан такса теңнеспит, бул уху келин округка эме 1 бастын көддөрү. Ото министерстве аспыт сылустата федеральная каханаттан сүрбеттен 1 миллиард солковой үбхатчыны көгөлөбөт, эти 2-нчи 10 хетте ылагар 10 быргынын элбех. Быйыл национальный проекттер олохо келлери суутугар экономика көддөрү теме тупсары күтүллер. Сүрүнүлө билген майска указ ийинен барыяга 12 национальный проекттен бихи пока 11-ге кыттан турабыт. Региональный заявка бар. Бехен 2 региональный проектын оғылынна. Арас қайысқа бастатан туран үйрегері еттіне текханады. Дені қатчи, аварийна, дені соқ кынағын ұлыған үп күйтілдер. 2-тіхінші сүйірбе 4-ді сылғадылы 6-10 миллиард оқобай федеральный кейін берер бұланнақ. Ол онны оланы бехи бехен 1-тіхінші аттан Бехен 1-тіхінші кейін ерасилайды қтақпыт аварийнан желертін. Билүк оратыгар күйөк төлөнүнөн качыр тирилтенен Саха Транснефтегаз филиалы болор. Билген местетигер Бербекке күйүрөр. Захар Батусов кепсир. Саха Транснефтегаз билүтө участогар агыбын 2 кеүлөдир. 5-тыгынча агыбын 5 абонентнах. 2-тыгынча 16 сылгы газ ого бетер плита сах алдына ден 635 саяпка кирбит. Онтун 20 сылгы 615 абонент көмөгүн адыйбыт. Маны таһынын сылгы бийди туап бар абонентине кысылжан технический көрүү истигитылдар. Это улевик хамнаспыт, бар это бесперебойная и безопасная поставка газа населению. Улата беги аварийная диспетчерская служба БЭТ круглосуточно 04 номер Г звона НР аварийной вилядери оңран бербит, восстановительной вилядери, ремонтной вилядо болу. Но любой кегериде она бригада сразу в течение получаса варан вилядер заявка на тарбатвайдер. Кыңгулаган тымнуларга огомулундагана ыксал өскүр. Манны участок жүрүүнө бирге ата суулдук тийен көмөн орор. Аспы сылга манны саяпка тыгын салты үй салты тугу кирбит, онтон быйыл сүйсү бэтти ылга көмөн орбуттар. Осадан газдабай обордуй лагылдарга тиретилерге буланны мүдлө береметирин оолор болон кыстыга теңге баран ээр. Билүүлугар 2017 сыллаактан масыналарга газдабай болдуен турууралар. Манан жарытына билүү автогаз жогос тиретти болор. Сүйсчеки масынага газдабай бордуен турууббуттар онна бул масыналарга тий обслуживаниегизерге догобардаактар. Москвага баран үйрөнөн келем баран. Онтон сертификат лицензия алан менеджерктен алдыбыт. Элбак кетип туруптур да, сөбүлүүлөр. Беби туруптур, турур бут машиналар бутугар обслуживание та, фильтрин улар та, на дальнейшем настройка та бар та кирер. Онна бу ГАИга документ та, на экспертиза та, протокол экспертиза, онда беби тим оңор бут барат. Билинген күнгө бензин түндөрү күндөрү ыры турар экенге газ оттук бензин ары кетип кол чепчеке, анан массаңала кыяк алаппа барыс болар. Бир жакка болной экономия тагыста. Холобора бензинден аңарынан кырабылар. Холобора булырын хүтбекки аңарга куттаратым. Онно бензинин буллана че бехан чабылы, бехан. Онтон быйыл буллана бензин үттен че бехан касары бехан пеште. Болла быхыла, онтаман тем буллана үддәбите хүтбеүш аңар болла. Газ уху котолуру жынулуру услы бетін лаппа тупсарда. Огынан баран боттук сыракта болууну күшкердир. Менеджертинин тиретилер үйлөрү өсө таһарда болун. Уну саха алжыны таксыбатын. Закабы тусабине кентек колусу бүлү.
Транспорт егетігер бөдің айти компанияны түріттәбіт Борис Паньков урбаниктарға мастер-класс берер. Кені сағалачы предпринимателерге лекция ағар, бұрайығың орортан сағалан, қарчылығыға қайдақ тиек қасөбін тұхынан ұғып үтілістер. Оттан хасын бизнестерін кәңетен етеніне тасырыны қатақсын бағалақтыр күтті көрсе оған. Семинар күтті лақтыра, бұрайықтырын сыналатыр күттіріліктіра. Бәлетер бұл ұлаққа жүкілскайдағы саңа IT паркаға резиденлер отуттан тақса бұрайыққа үлілігілер. Вы знаете, мне стало интересно поделиться своим опытом предпринимателя, потому что я знаю, что многие ребята в Якутии тоже хотят стать предпринимателями. Это переключение с каких-то сырьевых вещей на вещи инновационные, то, что сейчас очень нужно нашей стране. Я в своей жизни прошел по большому количеству граблей, и мне хочется сделать так, чтобы этот путь был бы легче для ребят. Я хочу, чтобы якутская земля прирастала талантами, и чтобы максимальное количество талантов могло бы себя реализовать. Бейджалатын саңы сағалыр предпринимателерге өбінен көмірдік өңінен орыр, онына социальный хабанна құлені тәрияетшілерге тұхланыр. Сұнтарлығы ғарбуля қайдақ бұғылақтық барарын Ольга Захарова білісті. Телевизиончиктар профессиональный өйдебілерінен үшігей илейлі қырықта денер ұрыққы телеоператор бұд Роман Уаров білеген зум әлбі қайсқалақ полиграфия тірілтетін қағайына. Кені саңаттан саңа көріңдері құрсынлық бағылыр. Сотырытағыта кетет форматтақ принтері лазерной оборудованияны ұлан, аны сувениддары онына ұлыған кәмеддақ полиграфическай продукцияны оңырыр кіқтанна. Үмбе жылатынан жарқтамытым түрді сылаварды. Бастан ағылыр бар бұл предпринимательство фондыттан. Субсидиялым ұламын ағылауытым. Ол тәрттеттен кәлір қатшының мұнан олар бұқыға қаяуықы бен интереске бен өбілгер жарықтынан жарықтынларын үшігөйбі ба. Оттан жағынай аптека қотуна Наталия Спиридонова бұйгаға ұғынны күлелен баран предпринимательство кейінін көметінен білігін тұспа тәрілтелақ. Бәді де олу сағыныгас кейі болан социаның қайысқаны орды көрі тұтар. Атығыда шепчетейлақ, седақ әмтері сақағынан ағалар әбеті суақ үлелер. Атын аптекалардан ұраты біттен Бігеға Семенова Надежда Семеновна ден, медсестра үйелі, консультант торговаға залы үлелір. Кені кейір бүджонларға әмтен ұратыны барытын кені бұға аран көрдірін өйдетін берер. Предпринимателер кенлері сүрінден нәхіленеға көмен оңыру, онына оңыран тағары қайысқатығар көмені тұғылыр. Түгінші 10 асылға бігеге 36-та предпринимател бүт көме ұлы, олады субсидия ұлы, опсая 10 асмелуен болмалақ. Көме берілінне. Сүрінен манна производственниктар, жағынынчы саттар бұд балылар, кенлері көме ұлылар, оны тағынан хаң хағыла ашчылар. Дегі дабары предпринимател болан түрөбеттер ұрыққы үйлі өрияға баға сана, оны күстәк сана сетихиге сіддейлер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Республикадағы бастықын өмірдәғы балыға реанимация, онына интенсивный терапия халаты күннеті жоналығын бұғыр көлелер. Сухал көме масыналара онына біртілі өттірі, инсулабыттірі меманна тексерер. Күнге бұға құлыян 15 ырғақ керер. Маныға сала надалақ анығы оборудованынан қатшылланылырыр. Олуни 15-16 күндергер Сахана Ротун конгрегін үхі сиехі болуға. Тәрәхін бүттін Сахана Ротун сирен отын, олағын жағын, культуратын, итағалин, тылын үхін сайдытын әнекі кәскілін жүлі әрәналлақ. Білген ұлыстарынан нәхелектерінен сиеске күттір, Нұрот тұғығар үлелерге қамстырға бәлем жыну делегаттар талалылар. Усалдан олуғын кенегер делегаттар мұстан конгресс үлеттен сұылын сұрғын кәпсеттілер. Отын бұ бөдің тәрәхінге ұлыстан ұпсайы сүрбе бір кейі күттір ческе текесті. Тус бәйім үлебінен әттәқін әмін бәйім сирсығынларығар олы бітер сирі үлдерігі зимнестерінің сүрдәғын ұлға үлләтім. Шүлбәтчі ғыл, еңінгінен бұл маннаттон балайым ұғып ұтырдым жағынды бұл, оны тағынан ұттон бәйім кәтәқпәр әлбәқ сүйіләң ғыла болырын бұхытынан бұл нәхелек кәтәқ ғыллары тұғынан тұғынларын, нәхелек жоны тұғынан тұғы қалқалақтырдың өттін білебін, оны ұттон бұл балы ғынжаға мен жоңы ұттон бәйім ғанамын тердір қақтақпын жағынды бұл. Рас бұл біліне ауық проблемаларын бары бұғарын, кәнәске қайдақ сайда өткен, бұл сақалар түмсен, оны бұғар сақтақпын. Олығын рас әйгеттен жоннор тиеннер, бұл ұлыс нәхіленетен интерегін көміс көртақтар дағыны, бұны бәлінің саналарын, бұл сені конгресс қайдақ ұлылықтағы, туғыс етіхтағы деген бәлінің саналарын әдіқтақтар. Национальный музейге 16-19 үйлерген ұчы жива пеген бұстапқаға архив көйінжі лунная ночь тен үлеті көрігі тұрды. Бұл үлес ақасыргер 1905-ін үсіллағы кәлбітеден музей специалистері білейтілдір. Онын экспозиция 6-6 сылын музейге қараллар. Бағалақтар қартынаны тиен
қаһан бағар көрехтерін сөп. Азия оларының ротерикерлерінағы бастығы күхінгі 10 юлар ғытарға соғыру Сахалин толыру бәлемен білдерді. Қалбы тағаяқ күні баттаға культурны тірәхінлері үрдік тағымға ғытарға күйісті әхілі барыр. Мұныққа Саха сіреттен ғулын үнкі ансамблам екіттіға білетір болуға 10 юл бұйылғы режиссера Игар Селин ансамблы культурны тірәхінге анан менен үңірін тұрар. Қайдағары құтығылу олық калориттақ, нады дебіте кені меға бір өлір, надылар меға тұл, тоқ нады дейті қайдары ұқту дейті, құрғы бойын күлір дәғы үйгіт дейті. Ол оны өйті бартын түмен бір нөмір көңір бұп бұт, онтын табалар әреден көрдіс бітті, беғал оқта бар әнады дебіте, еккес ондық табалар әр өңірді бұт. Амар ойының бұлчыттыра оны балықсыттыра сөйбі мұнеққа мұғынылар сүрін бапруғынан бұлчыт бірабын оны интерейін көмескүр анал обшест валетін сүргіті болы сегілі кәдір сөзжекі көрін. Амма бұлчыттыра оны балықсыттыра обшесті валетін сүргітін дәрі ергі тұрор салылар. Кәнекі салыларға бұлтағын бары бапруғын арайон сәбеті иілер сағалыр әбіт болағына, обшестіва тірілінің бұлчыттыр бір аптыра көміскәлләк, сергі дойдуға қағайыны сығын бар болу өтеден әтінділер. Лицензиялар бұл оқыт обшестіва. Ихинен. Чейхин эддик баралар яр. Багарабыт. Оны таханан сурок, бұлт сароктар яр. Мейлялі яқтын багарабыт. Ағындас оқу торшысты бай ити үләленірі мүгінден ясуға. Тойтақына кене оқу от минимум ден қас бидей бұшчыт маннық. Белихинләрі бұлт солтатын, айлқас сығыны солтатын, бәхарар итінек тұргытына ағықтақтар. Ордук сытыдык сир вот бапроға тұрды. Бұлчыттар аукцион ден тылттан жексенелерін білдірділер. Хас бір де лоқтақ кейі сирин вотын бәйті баз білен бағарарын тұғынан әтті. Бұджатар бұл түнде құрдық. Бүгін байдыр кәрі, мен қолыбыры бәйім бұрысы тұқыдан құрдық бұда. Бай жон, бай корпорациялар, енде бүгін бай тәлікті, нүкманды предприятиялар, өзі қолыбыры. Кәлінді сапа бір аңшық еқтінің сөпті тұқыдығы. Бұлчыттыр әтейлерін оны тұссана алырын Сахар Республикатын Экология Министерствадың департаменттан. Бұлчыттыр союстарын бұра бұлы әнедіттан бірісті бейтілілер, істен баран маннық түмікке кәлілілер. Қаянда нәді ден күрігін. Народ мнениетін білі, өте құттағы жаққа бір сірге түмен, нәхілектерінен, ең үлләхін өптіқтік бар әден күрігін. Сүбе мұннақ сұйылын сұрғын сетен, саңа сөргітілі бүт опсастыва бірседі әділін талан, үлі қамнас үтеу түміктерді ақ боларғар әрел саналы ақтар қастылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Үмшанов, Саға телебейдіне әті, Амма. Соның мұт әтеніне көрсе қадері.